Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli fevîdu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilmen lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehmen lena illa ma fehemtena inneke ente cevadul kerim. İnnel hamdelillahi ve nehmeduhu nesta'inuhu nestağfiruhu ne'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdullahi fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن استاق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله فيما قال كما قال الله في كتاب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü sohbetimizde, dersimizde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman eden sahabe topluluğunun İslam hukukunda, İslam'da yeri ve fazileti üzerine konuşacağız. Çünkü geçen hafta sahabeyi tekfir etmek, sahabeye hakaret etmek, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dostlarını, arkadaşlarını sövmenin İslam'da zararlarını, dini açıdan insanın maneviyatına, itikadına vereceği zararları işledik. Ama daha önemlisi sahabenin İslam hukukunda yeri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ilk dönemde iman eden, Bedir'e katılan ve Rıdvan biatında kendisine ölüm biatında bulunan o topluluğun Allahu Teala'nın ayetleri ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetleriyle bildirmesi üzerine onların faziletini, onların bu dindeki önemini, onların bu dindeki Allahu Teala'nın nezdindeki değer ve itibarlarıyla bizimle kıyas edeceğiz. Yani bakalım gerçekten sahabeyle aramızda bir fark var mı veya Mustafa İslamoğlu gibi, Abdülaziz Bayındır gibi buna benzeyen münafık, fasık, böyle İslam düşmanlığı yapan, sahabe düşmanlığı yapan, onları yalancılıkla, onları hadis uydurmakla, peygambere ihanetle suçlayan bir takım sapık ve sapkın olan, kendileri üniversiteler okuyup, masterlar yapıp, profesörlük makamına gelip, kendi okuma yazması olmayan, okul yüzü görmemiş olan sahabenin onlardan faziletli olması, onlardan üstün olmasına tahammül edemeyen, hazmedemeyen bu mantıktaki insanların sahabeye bakışı ama aslında gerçekten Müslüman olan, bizim gibi ehli sünnet ve cemaat olan, Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olan insanların bakışı nasıl olmalı? Bizim için ehli sünnet ve cemaat dediğiniz zaman Kur'an ve sünnete tabi olan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve Allahu Teala itaati kendilerine farz, Allahu Teala'ya karşı bir sadakat olarak görenlerin bu konuya bakışı budur. Çünkü biz başta ne dedik? Her zaman da dile getirdiğimiz gibi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahih, sika, güvenilir rivayetler ve senetlerle bize ulaşmış olan her hadisi bizler için Kur'an kadar müteberdir. Bizler için Kur'an-ı Kerim'in ayetleri kadar müteberdir, itibar edilir. Hiçbir zaman peygamber sorgulanmaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü kendi lafzıysa, kâle dediyse, o peygamber şöyle buyurdu denildiyse artık bu sözün tartışılabilecek, bu sözün eleştirilebilecek, bu söze karşı böyle bir mantık yürütülebilecek bir şey olmadığını her seferinde üstüne basa basa dile getiriyoruz. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de 400 ayet-i kerimede itaat merciinden bahsettiği zaman Allah'a itaattan, Allahu Teala'ya teslimiyetten, Allahu Teala'ya hakkıyla kulluktan ve Kâlu Bela gününde verilmiş olan sadakat yemininde durmanın birinci şartı Allah'a itaat, ikinci şartı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaat olarak bildiriyor. Aynı keza başta da dediğimiz üzerine Necm suresinde Allahu Teala ve ma yentiku anil hava in huve illa vahyuha. Bu İmam Şafii rahimullah bu ayet-i kerimede şunu söylüyor. Diyor ki bu ayet sünnetin vahiy olduğunu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir şey hevasından, nefsinden konuşmadığının açık ve net belirtisi ve alametidir. Ondan dolayı peygamber sorgulanmaz. Ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini sorgulamak, onu eleştirmek, onu basit görmek, ona tepeden bakmak veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeyle alakalı, onların faziletiyle alakalı bize ulaşmış olan sahih, güvenilir, sika veya tevatür, hasen veya mütevatir olan hadis ve naslar hakkında kalkıp da Şia'nın mantığıyla o anlık onlar cennetle müjdelendi sonrası zaten o anlık insan cennetle müjdelenir mi? Bu bir mantık mıdır, akıl mıdır diye sormak da gerekiyor ama öyle demeleri, o mantıkla meseleyi tahlil etmek aslında bir insanın sapıklığını, bir insanın sapkınlığını, bir insanın Allahu Teala'nın dinine olan ihanetinden başka bir şeyini, bir özelliğini göstermez.
Onun için biz sahabenin faziletini, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dostlarını, bize Kur'an-ı Kerim'i temiz bir şekilde ulaştıran, bize İslam'ın hukukunu güzel bir şekilde ulaştıran, bize İslam'ın erdemlerini, ahlak ve her türlü özelliğini bize ulaştıran, hatta dağlar ve vadiler dolusu altınımız bile olsa Allah yolunda tasadduk etsek bir sahabenin yarım sağ hurmasına bedel olmayacak kadar onların faziletinin büyüklüğünü açık ve net olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği, açıkça cennetlik olduklarını Kur'an ayetlerinin bildirdiği o topluluğun meselesini ele alacağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz ahir zaman topluluğuyuz. Ahir zaman topluluğunun şu özelliği var. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda fitnelerin ayyuka çıkacağını, her tarafta fitnelerin, fucurların olacağını, İslam'ın bütün değerlerine saldırılacağını ve bunu münafıkların, bunu oryantalistlerin, bunu kelamcıların, bunu mealcıların, bunu sapık olan toplulukların yapacağını, buna mukabilen İslam'ın itibarsızlaştırılması, Kur'an'ın hükmünün değersizleştirilebilmesi için öncelikle sahabe, sonra sünnete saldırma ilkelerinin oluşturulduğunu biz biliyoruz. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerini yalana çıkarmak için Mustafa İslamoğlu ve ona benzeyen mantıktaki o sapıklar ne diyor? Diyorlar ki Ebu Hureyre Peygamberimiz de 2 sene veya 3 sene kalmış ama 36 bin hadis rivayet ediyor. Gerçi 5 bindir de örneğin öyle diyor. Kendisi öyle diyor. Diyor ki bu kadar hadis olur mu ya? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da nasıl bu kadar söz rivayet etmiş. Ama bugün şurada baktığınız üzere mesela bir saatlik bir sohbet yapıyoruz. Her o bir saat içerisinde yaptığımız bütün sohbet içerisinde her cümle sonuna bir nokta koyarsanız emin olun tam 700-800 tane söz çıkar. Anlıyor musunuz? Bir saatlik bir sözden bu kadar şey çıkabilir yani. Aynı keza bu insanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la 5 vakit namaz kılan ve her vakitten sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam hukukuyla alakalı, İslam'ın esaslarıyla alakalı, herhangi bir meseleyle alakalı bunları bilgilendirdiğini, bunlara ilim aktardığını, bunları bu konuda şevklendirdiğini biz biliyoruz. Onun için biz sahabenin İslam hukukunda çok önemli bir yeri var. Çünkü sahabe itibarsızlaştırılırsa, sünnet itibarsızlaştırılırsa Kur'an-ı Mübin birilerinin hevalarına, birilerinin çıkarlarına, birilerinin nefis putuna kurban edilecek. Maksat ve anlam budur. Ondan dolayı sahabenin fazileti bununla alakalı hadisler. Nitekim Kur'an-ı Mübin'de yani mesela aşere-i mübeşşere ile alakalı ayetler mevcut değildir. Ama sünnet-i nebide yani gayri matlu vahiy dediğimiz sünnette ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Tirmizi Münakıb 25'te Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de 1. ciltte 193'te verdiği bir hadis-i şerifte de Aleyhisselatü Vesselam aynı keza Tirmizi'nin 3992 ve İbn-i Mecah'ın da 133. hadis olarak verdiği Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Hz. Ebu Bekir için demiştir, Ebu Bekir cennetliktir. Hz. Ömer için demiştir ki Ömer cennetliktir, Osman cennetliktir, Ali cennetliktir, Talha cennetliktir, Zübeyir cennetliktir, Abdurrahman bin Avf cennetliktir. Sa'd bin Ebi Vakaz cennetliktir, Sa'd bin Zeyd cennetliktir ve Ubade bin Cerrah cennetliktir buyurmuştur. Bu sahabelerin hepsi için cennetlik olduklarını tevatür haberle yani neredeyse çok muazzam şekilde sahabe toplulukları yoluyla bize bildirilmiş ve bu konuda bizim zerre miskal kadar bir şüphemiz yok. Bu insanlar yaşarken bu insanlar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber iken Allahu Teala bunların cennetlik olduklarını ve vasıflarını vermiştir. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam birileri için cennetliktir diyorsa Allah'ın Resulü için diyemezsin ki ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi nefsinden, havasından işte Allah adına konuştu. Böyle dediğiniz zaman direktmen Allahu Teala'ya ve onun peygamberine iftira etmiş olursunuz. Aynı keza Allahu Teala ayet-i kerimede Necm suresinde eğer o peygamber bile dine havasından bir şey katacak olsaydı onun da şah damarından yakalar ve ona da azap ederiz ayeti de açıkça hiçbir peygamberin ve Allahu Teala'nın gönderdiği ulul azm veya normal nebi ve resul dediğiniz isterseniz bir kabile, isterseniz bir köye, isterseniz bir aileye gönderilmiş hiçbir peygamber Allah'ın hukukuna ve dinine kendisine gelen vahye bir şey katmamıştır. Katmadığını açık ve net belirtisi de ayetlerdir zaten. Ve aynı keza Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de sahabeyi nitelendiren ve onların cennetlik olduklarını bildiren ayetleri de mevcuttur. Hatta bu ayetleri geçen hafta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesini tekfir eden Şia'ya karşı, aynı keza mealci sapıklara karşı ve bunlara benzeyen düşünceye sahip olanlara karşı bu ayetleri Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'e koyarak onları yalancı kimseler olduklarını açık ve net olarak bildiriyor. Nitekim Vakıa suresi cenneti anlatır. Vakıa suresi cennetle alakalı bir suredir ve cennetin vasıfları ve nitelikleri veriyor. Aynı keza ulema diyor ki, tefsirciler diyor ki Vakıa suresi 10 ve 11. ayet-i kerimede Allahu Teala açıkça ilk neslin cennette alacakları konum ve Allahu Teala'nın nezdinde
ve onun huzurunda alacakları yakınlık derecesinden bahsediyor ve şöyle buyuruyor. Ve sabikune ve sabikun diyor. İman ve amelde öne geçenler ise iman ve amelde öne geçenlerden kast olunan zaten ilk iman edenler. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber ona iman eden, onunla beraber mücadele veren, onunla beraber zulme maruz kalan, onunla beraber hicret eden, onunla beraber cihad eden, onunla beraber muhacerat yaşayan, onunla beraber her savaşta ve bu İslam'ın bugüne ulaşmasında, Kur'an'ın korunmasında, sünnetin korunmasında ve İslam'ın ahlak ve erdemleri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ahlakını ve dinin bütün inceliklerini bize kadar sağlam bir şekilde, temiz ve pak bir şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ve onun asr-ı saadetine uygun olarak bize ulaştıran ilk nesil. Ayet-i kerimede de Allahu Teala iman ve amelde öne geçenler ise ahirette de öne geçenlerdir. Ki nitekim hadisler de bu ayet-i kerimeyi açık ve net olarak bildiriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih olan Buhari'de ve Müslim'de ve Beyhaki'de ve diğerlerinde verdiği hadislerde de sahabenin faziletinin çok büyük olduğunu, hatta diyor ki sizden biriniz Uhud dağı kadar, o koca dağlar kadar altını olsa Allah yolunda tasadduk etse diyor bir sahabenin yarım tas hurma vermesi kadar sevap alamaz. O kadar ki Allahu Teala muazzam bir önderlik ve öncülük vermiş ve onların vasıflarının ve niteliklerinin herkesten önde olduğunu söylüyor. Zaten Vakıa suresinde ve sabikune ve sabikun derken Allahu Teala öne geçenler ahirette de öndedir. Yani ilk iman edenler, ilk teslim olanlar, ilk Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Allah'ın dini uğruna İslam'ın maslahatı, İslam'ın sonraki nesillere sağlam bir şekilde ulaşması için her türlü cefa, kendi akrabalarını, kendi ailelerini, anne babalarını ve bütün aşiret ve kavimlerini karşılarına alarak, bütün dünyalık metalarını, bütün dünyanın zenginliklerini arkalarına atarak, fakirlik, çile ile cihad eden, aç kalan, perişan olan, şehit olan o topluluğun herkesten önde olacağını söylüyor. Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam da sahih hadislerinde diyor ki Allahu Teala kıyamet günü bütün peygamberlerden önce beni diriltecek. Cibril-i Emin ve Azrail Aleyhisselam gelip beni kabrimden diriltecek. Sonra Hazreti Ebubekir ve Ömer bu aşere-i mübeşşere olan 10 sahabenin dirileceğini, ondan sonra Cennet-ül Mualla ile Cennet-ül Baki'deki müminlerin dirileceğini, arkasından Allahu Teala diğer kavimleri ve milletleri ve peygamberleri dirilterek mahşere sevk edeceğini söylüyor. Bu ayette bunu teyit ediyor. Aynı keza Allahu Teala başka Vakıa 11'de ise şunu söylüyor. Ve ulaikel mukarribun diyor. Onlarsa Allah nezdinde yakınlığa erdirilmiş kimselerdir. Allahu Teala nezdinde yakınlık demek yani Rabbimin belli bir mevkiye, belli bir şerefe eriştirdiği topluluk demektir. Yani Allahu Teala hiçbir kavme ve millete, hiçbir İslam toplumuna ve hiçbir ulema topluluğuna vermediği bir şerefi ilk iman eden, ilk teslim olan ve bu yolda her türlü sıkıntı ve her türlü işkenceye tahammül eden ve bu mücadeleyi verenlere verdiğini söylüyor. İşte ulema diyor ki bu iki ayet-i kerime sahabe topluluğundan bahsediyor. Allahu Teala'nın onlar için nezdinde bir makam hazırladığını, onlar için Allahu Teala'nın nezdinde çok şerefli bir makam ve mevki sahibi olduklarını söylüyor. Aynı kez arkadaşlar Fetih Suresi 18. ayet-i kerimede gene Allah'a ve Resulüne iman etmiş, onunla beraber hicret etmiş, İslam'a hizmet etmiş olan sahabe topluluğuyla alakalı olarak Rıdvan biatında bulunmuş ve o biat içerisinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sadakat ve ölüm yeminleri eden ve Allahu Teala için yalın kılıçla ölümü, yani o yolculuk kılıcı dediğimiz, azık kılıcı dediğimiz o kılıçla şehadeti ve ölümü göze almış olan ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber ölümüne, şehadete kadar ölüm biatında bulunan o topluluğu bağışladığını, her ne günahları olursa bağışladığını, onları temize çıkardığını, kalplerini bildiğini, huzuru kalplerine yerleştirdiğini ve hepsini affettiğini söylüyor. Yani bu Kur'an ayetleri zaten sahabe topluluğunun gerçekten Allahu Teala nezdinde çok değerli insanlar olduklarını ve gerçekten düşünsenize ayet-i kerimede de Allahu Teala nitelik verdiği zaman onların yani çok kazanacaklarını, çünkü düşünsenize bir Müslüman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sahih hadisinde ne buyuruyor biliyor musunuz? Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizden biriniz 1000 kırmızı deveden daha hayırlı bir ticaret yapabileceği bir ticareti öğreteyim mi dediği zaman bir sahabe diyor ki anamız babamız sana feda olsun ya Resulallah. Söyle de o ticareti biz de yapalım. İşte o zaman diyor ki sizin elinizle bir insanı hidayet eder misiniz?
Çünkü öyle bir hayır ve hasenattır ki, öyle bir servettir ki, öyle bir kazançtır ki kıyamete kadar işleyen bir kazançtır. Yani humul faizun ayet-i kerimede o artırıla verilen rızıktan, o kazançtan bahsedildiği zaman işte budur. İlk topluluk Mus'ab bin Ömer'den tutun Hazreti Ebu Bekir ve Ömer, Hazreti Osman ve İmam Ali gibi radıyallahu anhuma. Allah hepsinden razı olsun. Bunların verdiği o mücadelede bizim 40 nesil önce dedelerimiz İslam'la tanıştı. Sonra bu 40 nesil geldi bize kadar dayandı. Biz de İslam'ı öğrendik. Bu 40 nesil belki sayıları 20 milyarı bulacak bir topluluğun bütün hayır hasenat, bütün faziletlerine, bütün ibadetlerine, bütün namazlarına, bütün oruçlarına, bütün zekatlarına, bütün cihatlarına, bütün hayır ve hasenatlarına ilk önce bunların payı ayrılıyor. Sonra bunlara hayır veriliyor. Zaten insan düşündüğü zaman tonlarla altın dağıtsan hiçbir zaman sahabe erişemeyeceğinin açık örneği budur. Çünkü biz bugün bir adama sebep olmazken onlar ta Endonezya, Malezya'dan, Amerika'dan, Sumatra'dan, Kuzey Kutbu'ndan Güney Kutbu'na kadar bütün dünya coğrafyasına İslam'ın yayılmasında ön ayak olmuş. Ta düşünsenize Eyyub el Ensari Medine'den gelmiş buraya İstanbul kuşatmasına. Neden? Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu söylemiş. Hatta Resulullah aleyhissalatü vesselam bir hadisinde de diyor ki benim sahabemin hangisi bir yerde vefat ederse kıyamet günü oradaki halkın öncüsüdür diyor. Dirilecek olan, onlara önderlik edecek olan, şeref bakımından en iyileri olarak o öne çıkacak ve onu yürüyecek, onları yürütecek diyor. Onun için yani gerçekten meseleye baktığınız zaman sahabe sıradan insanlar değildir. İslam'ı en güzel şekilde hiç fesada uğramasına izin vermeden, dinde en ufak bir tahrifata izin vermeden, Kur'an'ı korumak için 125 kişilik bir heyet oluşturan, hafızlardan heyet oluşturan, bunun için titizlikle çalışan, Kur'an-ı Mubin'i en güzel şekilde kitap haline getiren, hatta nüzul sebeplerine, inişlerine göre ayet ayet düzenleyen, tasarlayan Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl öğrettiyse tereddütsüz aynı şekilde onu bir kitap haline getiren dostları. Aynı keza Peygamber aleyhissalatü vesselam bütün ahlak ve erdemini bugün İslam'ı yaşıyorsak, din adına güzel bir şey yapıyorsak o sahabelerin sebep olduğu bir süreç vardır. Onun için ayet-i kerimede Allahu Teala onlara önderlik ve öncülük verildiğini, hayır ve fazilette hiçbir kulun onlara erişemeyeceğini açık ve net olarak bildiriyor. Yeryüzünde hiçbir profesör, hiçbir doktor, hiçbir alim, hiçbir kültürlü, en zeki adam bile bir sahabenin tırnağı etmez. Hiçbirinin hoşuna gitmiyorsa da, zoruna gidiyorsa da şunu kabul etsinler ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabesi şu anda ordinarius mu diyorsunuz, profesör mü diyorsunuz, yüksek master sahibi mi diyorsunuz, en kendini kültürlü binlerce kitap yazan, kendine böyle burnu kıvırta kıvırta konuşan o profesörlerden daha şerefli, daha izzetlidirler. Zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı ve sahabeye tahammül edemeyenler genelde o yüksek mevki sahibi olup da biz nasıl yalın ayak, ellerinde kılıç, yemeği bile olmayan, ilmi kültürü bize göre yani üniversitesi, okulu, şuyu buyu olmamış o topluluğu takip ederiz, onların peşinden gideriz. Bunu kendi nefislerine yediremedikleri için kalkarlar ne yaparlar? Bu insanları itibarsızlaştırma, bu muhterem, bu faziletli sahabe topluluğunu kötülemeye başlarlar. İşte Allahu Teala Fetih Suresi 18. ayet-i kerimede konuyla alakalı olarak şöyle buyuruyor. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَارَةِ فَعَلِيمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَاَنْزَلَ سَكِنَاتُ عَلَيْهِمْ وَاَثَابَاهُمْ فَتْحًا قَرِيبٌ diyor. Allahu Teala şüphesiz o ağacın altında, Rıdvan biatında bulunan o 1400 kişilik sahabe topluluğundan haber veriyor. Sana biat ederlerken inananlardan hoşnut oldu, razı oldu. Yani Allahu Teala o Rıdvan biatında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir bütün dostlarından orada Peygamber aleyhissalatü vesselam eli üzerine ellerini koyduklarında Allahu Teala onlardan hoşnut olduğunu, hatta Nebi aleyhissalatü vesselam Rıdvan biatında bulunan topluluğun günahlarını Allahu Teala bağışladı. Neden? Çünkü samimi davrandılar, ihlaslı davrandılar, korkmadılar, tereddüt etmediler Allah'ın dini için. Boyunlarını da kılıcın altına koyma cesaret ve erdemini gösterdiler diyerek Allahu Teala'nın onlardan hoşnut olduğunu, onlardan razı olduğunu, onları affettiğini haber veriyor. Gönüllerinde olanı bilmiş, onlara huzur, güven duygusu vermiş ve onlara yakın bir fetih ve elde edecekleri birçok ganimetler nasip etmiştir. Allah mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibidir. Allahu Teala o sahabenin bu samimiyetinden dolayı Mekke'nin fethinin müjdesini o ayet-i kerime ile Fetih Suresi 18. ayette de açık ve net olarak veriyor. Yani demek ki sahabeyle alakalı ayetler mevcut.
sahabenin faziletiyle alakalı, onların Allahu Teala nezdindeki değerleriyle alakalı ayetler mevcut. Peki hangimizin ne güvencesi var? Günümüzde en alim, en bilgili, en kültürlü, en şeyh olan, en alim olan, en evliya olan adamın ne güvencesi var yarın mahşerde? Öldüğü zaman, şu anda ölse acaba ne güvencesi var? Hiçbir güvencesi yok. Ama baktığınız zaman Kur'an-ı Mübin'de Allahu Teala bu insanlara güvence veriyor. Bunları affettiğini, bağışladığını söylüyor. Aynı keza Allahu Teala Enfal suresi 78. ayet-i kerimede de sahabenin faziletiyle alakalı olarak onları affetmekle alakalı ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanında gösterdikleri cesaret, fedakarlık, muhacerat, hicret ve cihatlarından dolayı onları affettiğini, açık ve net olarak cennetlik olacaklarını, cennette onlar için makamlar ve mevkiler hazırladığını söylüyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ اَوَّلْ وَنَصَّارُوا وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَاتُ وَرَزْقٌ kerim diyor. İman edip hicret edenler ve Allah yolunda cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler var ya, bak Allahu Teala gene sahabe topluluğundan haber veriyor. Ve diyor ki onlar var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bir bağışlama ve bol bir rızık vardır. Bol bir rızıktan kast olunan nedir? Onlar için bir cennet olduğunu ayet-i kerime açık ve net olarak bildiriyor. Aynı keza onlar için bol rızık vardır derken Allahu Teala onu kimseye hazırlamadığı, hiçbir gözün ve hiçbir gönlün tazavvur edemediği bir rızkı bu mümin topluluk için, bu sahabe topluluğu için hazırladığının açık ve net olarak haberini veriyor. Ve gerçekten baktığınız zaman bugün en bilgili, en kültürlü, en alim insan içinde böyle bir ayet yok. Yani bu Kur'an-ı Mübin ayetleri özelde sahabe topluluğunu zikrederken sonra ayet-i kerimelerde Allahu Teala ne diyor? Kim onlar gibi bir mücadele içerisine girecek olursa, kim onlar gibi ihlas üzerine olacaksa, kim onlar gibi İslam'a hizmet edecek olursa, işte onlar da onlarla beraber rızıklanacak. İşte onlar da naim cennetlerinde Allahu Teala'nın hoşnut olduğu, onların da Rabbil Aleminden hoşnut olacakları makam ve mevkilere ereceklerinin haberini veriyor. Aynı keza Tövbe suresi 88. ayet-i kerimede de Allahu Teala sahabe topluluğundan ve Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olan o insanlardan haber vererek şöyle diyor. لَكِنَ الرَّسُولُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ جَهَادًا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتُ وَاُولَٰئِكَ humul muflihun diyor. Malları ve canlarıyla cihad edenleri, sahabeleri bu vasıfla nitelendiren Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Fakat peygamber ve beraberindeki müminler, yani sahabe topluluğuyla alakalı inmiş bir ayet-i kerime, peygamber ve onunla beraber olan o sahabe topluluğu hakkında Allahu Teala ne diyor? Malları ve canlarıyla cihad ettiler. Bütün hayırlar işte bunlarındır. Yani bütün hayırlar derken cennetteki her nimetin en çoğu, en güzeli, en üstün olanı bunlardır. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Bak gördünüz, açık ve net olarak ayet-i kerimede de Allahu Teala'nın sahabenin cennetlik olduğunu, cennette çok yüksek makam sahibi olacaklarını, çok yüksek mevkilere haiz olacaklarını, Allahu Teala hiç kimseye vermediği bir rızık ve nimeti bu sahabeye bahşedeceğinin açık ve net olarak haberi. Peki bugün sahabeyi eleştiren bu İran'daki muta çocukları ve diğer sapık topluluklara baktığınız zaman özellikle oryantalistlerin köpeği ve uşağı olmuş olan o insanlar, bu sahabe topluluğunu eleştiren, bunlara kin güden, bunlara nefret eden, bunlara hakaret edenlere baktığınız zaman gerçekten hepsi aşağılık, ahlaksız, gerçekten kişilik kazanmamış, İslam'dan nasibi olmayan, Peygamber'e aleyhissalatü vesselama, onun sahabesine, Nebi aleyhissalatü vesselam namusuna, iffetine, izzetine dil uzatan yalancı, sahtekar, o aslında vicdanen sapıklıklarını ve kendi İslam'a karşı olan görevlerini hakkıyla yerine getirmemenin ezikliği, büzüklülüğü sayesinde kendilerini üste çıkarmak için ne yapıyorlar? Peygamber aleyhissalatü vesselamın hakkında ayetler nazil olmuş olan cennetlik olduklarına dair Allahu Teala'nın açıkça bildirdi. Zaten peygamber ve onunla beraber olanların cennete gireceğini, rızıklanacaklarını ayet-i kerime açık ve net olarak bildiriyor. Yani daha bunun cennetlik değillerdir, onlar cennetlik olamaz, böyle değildir, şöyle değildir diye bir kaide yok. Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselam ilk dönem sahabesi, Bedir'e katılan, Mekke'de ve Medine'de ensar ve muhacir olan ve gerçekten sadakat ve iman ile Peygamber aleyhissalatü vesselamın çizgisinde giden, dini koruyan, kendisinden sonraki nesillere bunu aktarma gayreti içerisine girenlerin temiz, pak insanlar olduklarını, Allahu Teala onlardan razı olduğunu söylüyor. Onlar için rızıklar, nimetler, güzellikler, hiç kimsenin akıl edemeyeceği, hiçbir beynin ve zekanın kaldıramayacağı, tazavvur edemeyeceği, hayal edemeyeceği
nimet ve rızıkları onlar için hem de herkesten fazlasıyla onlar için hazırladığını söylüyor. Ama hala birileri çıkmış Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, kimileri de İmam Ali'ye kalkıp hakaret edebiliyor. Onları aşağılayabiliyor, onları küçümseyebiliyor, onların hatalarından konuşabiliyor, onları eleştirebiliyor. Ama biz biliyoruz ki bunlar aşere-i mübeşşeredir. Allahu Teala bütün günahları varsa bile onu affederek bunları cennetlik ilan etmiş. Ve Allahu Teala adaletiyle onlardan hoşnut olmuş. Allahu Teala onların niyetini, onların bu din için o günkü şartlarda, o dar şartlarda, o fakirlik, o çöl şartlarında bütün servetlerini feda etmeleri, anne babalarını, ailelerini, soy ve soplarını arkalarında atıp, karşılarına alıp, geri gelince kendi akrabalarıyla beraber Allah'ın dinini korumak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan biatlarını tazelemek için savaştıklarını da görüyoruz. Bugün bizim ailelerimiz, bugünkü Müslümanların aileleri 2 dakika baskı yapıyor. Adamlar dininden vazgeçiyor, İslam'dan vazgeçiyor. Korkudan neredeyse İslami ortamlara, sohbetlere gelemiyorlar. Bugün en ufak bir zalim zorbaların baskısıyla karşılaştıkları zaman Çarşı Kemal gibi sağa sola kaçabiliyoruz. Ama üstüne de kendi rezilliğimizi, kendi zafiyetlerimizi, kendi eksikliklerimizi görmeden Nebi Aleyhisselatü Vesselam dostlarına, Allahu Teala'nın Kur'an'da övdüğü o insanları eleştirip küçük görmeye çalışıyoruz. İşte bu da neyi gösteriyor? Bu da bizim ne kadar samimiyetsiz. Yani bugün onlara karşı art niyet güden, sahabeyi küçük gören insanların ne kadar art niyetli, ne kadar samimiyetsiz olduklarının en güzel örneği. Çünkü Allahu Teala birilerinin cennetlik olduğunu, Nebi Aleyhisselatü Vesselam cennetlik olduklarını söylediği halde sen kalk da peygamberi de hiçe say, Rabbini de hiçe say, sonra onlara saldır. Onların bu dine karşı samimi olmadıklarını, hepsinin cahil olduklarını, yok efendim peygamberimizin sümüğünü sağlarına sollarına sürüyorlardı, yok efendim sidiğini içiyorlardı, kanını içiyorlardı, böyle aşağılama, onları küçük düşürme, güya bu da bir faziletmiş gibi anlattığın zaman ne oluyor? Bu aslında sahabeye hakarettir. Sahabeyi küçük düşürmektir. O insanlar faziletliydi, onurluydu, dik başlıydılar. Asla zillete ve izzetsiz hiçbir fiile boyun eğmeyen insanlardı. Ama bugün ise onları itibarsızlaştırmanın değişik yöntemleri var. Kimi severken itibarsızlaştırıyor, kimi nefret ederken itibarsızlaştırıyor. Onun için sahabe konusunda hassas olmak lazım. Çünkü Kur'an'ı bize bunlar ulaştırdı. Eğer bunların kendilerine laf gelecek olursa o zaman yarın birileri kalkacak, sünneti itibarsızlaştıracak, arkasından birileri sünneti itibarsızlaştırdıktan sonra Kur'an'ı da itibarsızlaştıracak. Sonra böyle elin zübbeleri, soytarıları, hayatında Kur'an yüzü görmemiş, başı açık, kıçı açık, sümme aşağı, böyle insanlar çıkacak, Kur'an hakkında hükümler verecek, din adına konuşacak, İslam'a saldıracak, peygambere hakaret edecek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namusuna, iffetine dil uzatacak. Çünkü o samimiyetsizliğin bir tezahürüdür. Onun için sahabe bizim için ne kadar Nebi Aleyhisselatü Vesselam müteberse, bizim için kıymetliyse, değerliyse, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dostları da öyledir. Çünkü benim Resulüm ve aynı keza bizi yoktan var eden Allahu Teala bunlara bir itibar ve şeref vermiştir, kazandırtmıştır. Onlar kendi mücadeleleriyle, onlar bizim gösteremediğimiz ihlas ve samimiyetle ne yaptılar? Allah'a teslimiyetleriyle bu değerleri, bu güzellikleri ve kazanımları elde etmiş insanlar. Bunun için kim ne derse desin, sahabenin takvasından, sahabenin izzetinden, sahabenin Allahu Teala nezdinde olan her şeyinden asla konuşulmaz, sual edilmez. Nitekim bir ayet-i kerimede, Fetih Suresi 26. ayet-i kerimede de Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ona iman eden sahabeyle alakalı şöyle buyuruyor. Allah ise peygamberine ve inananlara huzur ve güveni indirmiş ve onların takva ile Allah'a karşı gelmekten sakınma sözünü tutmalarını sağlamıştır. Zaten onlar buna layık ve ehil ildiler. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir diyor. Bak gördünüz mü? Allahu Teala takvayı onlara verdiğini ve bu işin ehli ve layık olanlar olduğunu da söylüyor. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki beni görüp de bana iman eden, beni görüp de bana iman edeni gören o müminler de cehennem onlara dokunmayacak. Yani Allahu Teala beni görmüş ama gerçek anlamda münafıkları kastetmiyor. Yani dilleriyle Müslüman olmuş, kalpleriyle kafirliklerini gizleyenler değil. Sadece gerçekten teslimiyet ve takva üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş. Sonra da onlardan sonra gelen tabiinin illeri gelenleri, sahabeyi görmüş, onlardan ders almış, onlardan öğretileri öğrenmiş, İslam'a hizmet etmiş, bu yolda fedakarlık yapmışsa Allah onların hürmetini, onları da affedeceğini açık ve net olarak bildiriyor. Nitekim Tövbe suresi 100. ayet-i kerimede de Allahu Teala ve sabiqun evvelin minel muhacirin vel ensari vellezine tebauhum bi ihsan radiyallahu anhum ve radu an
ve a'adde lehumul cennete tecri tahtiha'l enharu halidin fiha ebeden zalike fevzen azime diyor. İslam'ı kabulde öne geçen ilk muhacirler ve ensarlar ile iyilikte onlara uyanlar var ya, Allah onlardan razı olmuştur. Bitti o kadar. Bak Kur'an-ı Kerim peygamberin sahabesinden, ensarından, muhacirinden razı olduğunu söylüyor. Onların ilk olmalarından, peygambere bağlı oluşlarından, peygambere sadakatlerinden, dine olan samimiyetlerinden dolayı Allahu Teala onlardan razı olmuştur. Daha bunu itiraz edebilecek kimse var mı? Daha bir yok efendim böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet yok diyebilecek kimse var mı? Al Tevbe suresi 100. ayet-i kerime. Allahu Teala onlardan razı olmuş. Onlar da ondan razı olmuşlardır. Onlar da Allahu Teala'dan razıydılar. Allah'a bağlıydılar, samimiydiler. Allah onlara içinde ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler hazırlamıştır. İşte bu en büyük başarı ve kurtuluştur diyor Allahu Teala. Bitti. Sahabenin cennetlik olduğunu ayet söylüyor mu? Söylüyor. Daha hadise gerek var mı? Yok. Ama baktığınız zaman mesela adam diyor ki biz bu mealci sapıklar Mustafa İslamoğlu, Mehmet okuyan ve buna benzeyen böyle oryantalistlerin uşakları aslında Allah'a ve Resulüne iman etmemiş ama ağızlarıyla böyle kibir, gubrurlarıyla peygambere böyle burun kırpırtan, peygamber aleyhissalatü vesselamın ümmi olmasına, okuma yazması olmamasına, buna mukabilen onların büyüğü olmasına tahammül edemeyen bir takım oryantalistler, bir takım kibir abideleri ne yapıyorlar? Efendim biz sünneti Kur'an'a arz ederiz, bilmem ne deriz. Aldık hadislerin mantığıyla da baktığımız zaman burada sahabenin fazileti açık ve net olarak ortadadır. Hem ayetlerle hem hadislerle. Allahu Teala onlardan razı olmuş. Aynı keza onları bağışlamış. Onlar da Rablerinden razı olmuş. Sonra Allahu Teala onlar için hiçbir gözün ve gönlün tasavvur edemeyeceği, hayal edemeyeceği muazzam güzellikte cennetler yaratmış. Sahabe bu kadar önemli. Sahabe bu kadar şerefli. Sahabe Allahu Teala'nın nezdinde bu kadar önemli bir topluluk. Onun için Allahu Teala kalpleri bilmiyor mu? Biz Abdülaziz Bayındır gibi Allah gaybi bilmez demiyoruz. Biz Allahu Teala bizi yaratmadan önce, Hazreti Adem Aleyhisselam'ı da yaratmadan önce, hatta melekler ve cinlere ben bir halife yaratacağım da içinizden biri asi olacak sözünü söylemeden önce bile o yarattı şu ana kadar 70 milyar insan, öyle diyeyim, örnek vereyim. Yani böyle müteşebbihte hata olmasın, örneklendirelim. 70 milyar insanın kimi mümin, kimi kafir olduğunu, kimi samimi, kimi ihlaslı, kimi yalancı, kimi doğru olduğunu biliyordu. Sadece Rabbim bizi dünyaya gönderdi. Kimse yarın mahşerde demesin ki Rabbim beni imtihana tabi tutmadın, beni dünyaya göndermedin, beni sınamadın, nereden biliyorsun cehennemlik oldum. Onu teyit ettirmek için Rabbim hepimizi bir imtihan için gönderdi. Allahu Teala sahabeyi de tanıyordu. Rabbim bizleri de biliyor, çocuklarımızı da biliyor. Doğmamış evlatlarımıza kadar her şeyimizi biliyor. Hepimizden haberdardır Rabbim. Rabbimin nezdinde bir gizlilik yok. Çünkü Allahu Teala gaybi bildiğini söylüyor. Allahu Teala gaybi bildiğini Kur'an-ı Mübin'de onlarca ayette söylüyor. Allah gaybi bilir. Allahu Teala'nın gaybi bilmediğini söylemek Allahu Teala'ya yapılabilecek en büyük aşağılama, en büyük hakaret, en büyük dinsizliğin bir işareti ve alametidir. Bir insan Allahu Teala'ya inanıyorsa, onu bir Rabb ve ilah olarak görüyorsa, arkasından kalkıp onun indirdiği vahiy ile, onun indirdiği Kur'an ile onu cahillikle suçlaması bile ne kadar aşağılık bir insan olduğunun açık, net bir belirtisi ve özelliğidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Nitekim bu insanlar dinin ikamesinde seçilmiş olan nesildir. Ayet-i kerimede de Allahu Teala ayetin nuzulu, mesela ayet-i kerimede Allahu Teala siz insanlık için ortaya çıkarmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten sakındırır. Bir de iman edersiniz. Aslında bu söz önce sahabeye söylenmiştir. Sahabe topluluğu dile getirilmiş. Ondan sonra kıyamete kadar gelecek olan Kur'an ve sünnete sarılan, Allahu Teala'nın tevhidini koruyan, şeriat-i garra-i Muhammediye için hayatını, yaşantısını, anasını, babasını, çoluğunu, çocuğunu, karısını feda eden, bu din için her türlü zulme, her türlü zorluğa göğüs gelen ve sözünde sadık olarak iman üzerine ölen insanlar için de Allahu Teala söylüyor. Nitekim ayet-i kerimede de Rabbul Alemin şöyle buyuruyor. Kuntum hayrul ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billahi diyor. Ayet-i kerimede de Rabbim siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten sakındırır. Aynı keza tam anlamıyla da iman edersiniz. Bir teslimiyetle ortaya koyarsınız. İşte Ali İmran 110. ayet-i kerime sahabe topluluğunun Allahu Teala'ya olan fazilet ve bağlılığını açık ve net olarak anlatıyor. Nitekim İslam'ın gelişiminde ve yayılmasında, İslam'ın en güzel şekilde korunup kendisinden sonraki nesillere ulaştırılmasında sahabenin çok büyük bir rolü vardır. Ve gerçekten bu da hiçbir zaman hakları ödenemeyen bir şeydir. Nitekim İmam Ali'nin güzel bir sözü vardır. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. O kadar ki ilim öğretmek, yani mesela bir alimin
kendi öğrencileri üzerinde, kendi toplumu üzerine, kendi ilminden istifade eden insanlar üzerinde muazzam bir hakkı vardır. Mahşerde öyle bir hakkı var. Peki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün ümmet üzerinde hakkı var ve ondan bize bu ilmi ulaştıran o sahabenin de hepimiz üzerinde neyi vardır? Etkisi vardır. Belki şu anda bu sohbeti işlerken bile Hz. Ebu Bekir ve Ömer ve Hz. Osman ve İmam Ali radıyallahu anhuma, Allah hepsinden razı olsun. Hepsine şu anda bizim sohbetimizden ben vaaz verirken alacağım hayırdan onlara gittiği gibi siz dinlerken o dinlemenin faziletinden alacağınız hayırların da onlara hakkı ve payı gidiyor. Bu kadar faziletli bir topluluk, bu kadar şerefli bir topluluk. Bugün İslam'ı onlardan öğrendik, imanı onlardan öğrendik. Gerçekten Allah yolunda fedakar olmayı onlardan öğrendik. Allahu Teala'nın dini için cihadı, cesareti, ilmi, metaneti, her şeyi onlardan öğrendik. Biz dini onlardan öğrendik. Biz Mus'ab bin Ümeyr'den fedakarlığı öğrendik. Biz İmam Ali'den cesareti aldık. Biz Hazreti Ömer'den gerçekten tevazuyu, adaleti öğrendik. Biz Hazreti Osman'dan alçak gönüllülüğü, tevazuyu, hayayı öğrendik. Her birinden bir güzellik. Ve Hazreti Ebu Bekir'den adaleti ve İslam'ı uygulama, İslam'ın metotlarının hakkıyla halka tatbik etme usullerini öğrendik ve dinin bütününü de Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendik. Onun için zaten bu insanlara karşı bir borcumuz var. Çok büyük bir borcumuz var. Asla ödeyemeyeceğimiz bir borcumuz var. Yani birilerin baktığı bir mantıkla değil. Nitekim Fetih Suresi 29. ayet-i kerimede de Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun döneminde ona iman eden o toplumun faziletinden bahsettiği zaman şöyle buyuruyor. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Şüphe yok. Biz buna iman etmiş insanlarız. Onunla beraber olanlar inkarcılara karşı çetin, Allah'ın düşmanlarına, kafirlere karşı sert, heybetli, çetin, korkusuz, yaman, aynı keza kendileriyle beraber olanlara karşı merhametlidirler. Allahu Teala müminlerin vasıflarını veriyor. Onların ruku ve secde halinde Allah'tan lütuf ve hoşnutluk istediklerini görürsün. Onlar secde eseri olan alametleri yüzlerindedir buyuruyor. Allahu Teala bak sahabeyi ne güzel tarif ediyor. Ne kadar samimi olduklarını, ne kadar ihlaslı olduklarını, ibadetlerine önem veren, dini değerlerine sarılan, İslam'dan taviz vermeyen, peygambere sadakatla bağlı, kafire karşı, izzetli, mümine karşı merhametli, her şeyde kendi müteddil ve itidal özelliklerini koruyan bir topluluktan bahsediyoruz. Onun için Enes radıyallahu anhuma, o da Nebi aleyhissalatü vesselam'dan bahsediyor. Diyor önümüzden bir cenaze geçti. Sahabe bu cenazeyi hayırla övdüler. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sahih bir hadis Buhari şehadet 6. Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabenin aslında Rabbimin nezdindeki o ayet-i kerimede okuduk ya وَالَّذ۪ينَ مُقَرِّبُونَ diyor. Yani onlar yakınlık derecesindedir. Onlar diyor ki orada bir cenaze geçti. Sahabe onun hakkında hüsnü zan etti. Güzel övdü yani. Bunun üzerine Nebi aleyhissalatü vesselam vacip oldu buyurdu. Arkasından başka bir cenaze geçti. Sahabiler onun üzerine de şer ile konuştular. Yahut ravi bunun gayrisini söyledi demişler. Nebi aleyhissalatü vesselam vacip oldu buyurdu. Kendisi ya Resulallah şu cenaze için vacip oldu, şu cenaze için vacip oldu buyurdunuz. Buradaki hikmet mana nedir? Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Müminlerden meydana gelen kavmin şehadeti kabul edilmiştir. Eğer müminlerden meydana gelen derken gerçek anlamda Allah'a teslim olmuş olan o topluluk, sahabe topluluğundan haber veriyor. Onların şehadetleri kabul edilmiştir. Müminler Allah'ın yeryüzündeki şahitleridir. Yani onlar biri için iyi konuşursa Rabbim de iyi bir şekilde bakar. Eğer kötü konuşursa kötü bakarlar diyor. Bu şekilde sahabenin bu konudaki fazileti bu hadiste de bu şekilde anlatıyor. Nitekim bunun derecesine ulaşmanın mümkün olmayışıyla alakalı olarak ashabım hakkında kötü zanda, onlar hakkında kötü söylemlerde bulunmayın. Sizden birinizin Uhud dağı kadar belki daha fazla bir malı ve mülkü olsa onu Allah yolunda tasadduk etse onların bir mud miktarı yani böyle yarım tas kadar verdikleri hurmanın sevabına erişemez. Yani bir Uhud dağı kadar düşünsenize yüz binlerce ton altından bahsediyoruz. Yüz milyonlarca ton altından bahsediyoruz. Yarım kilo hurmadan bahsediyoruz. Yarım kilo hurma 3 riyal, 3 TL. Yüz binlerce ton altın ise zaten akıl ve mantık tasavvur edemeyecek kadar muazzam bir para ve servet ediyor. Sen diyor ki bu kadarını tasadduk etsen, dağıtsan sen o adamın, o sahabenin, o Peygamber aleyhissalatü vesselam aşere-i mübeşşere dediği o Peygamber aleyhissalatü vesselamla Bedir'e katılmış, Hudeybiye'ye katılmış ve haklarında ayetler nazil olmuş o topluluğun yarım tas hurması kadar sevap bile alamazsın diyor. Onlara erişemezsin. Neden? Çünkü o altını dağıtırken bile senin altının kadar sevap da ona gider. Yani hiçbir şekilde onlara erişemezsiniz.
Ondan dolayı mesela bazı insanlar mantık yürütür. Ya işte şöyle böyle. Hayır kardeşim. İslam hukukunda Allahu Teala derecelendirme yapmış. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari Fedailu Sahabe bir de verdiği hadiste de ne diyor? Diyor an Abdullah yani Abdullah İbni Mes'ud'dan bahsediyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle hayru nâsi karni. İnsanların en hayırlıları, en şereflileri, en mümin olanları karni içinde bulunduklarım. Zaten karın kelimesi oradan geliyor. Karın biz Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Yani iç kısım demek, içi. O da diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam hayru nâsi karni. İnsanların en hayırlıları sahabedir. İçinde bulundukları mümin topluluktur ki sahabeyi kastediyor. Ensar ve muhaciri kastediyor. Sonra ne diyor? Sümmellezîne yelûnehum. Ondan sonra gelenler, onlardan sonra ise sümmellezîne yelûnehum. Ondan dolayı biz ne diyoruz? Ben her zaman diyorum yani kardeşlerime, dostlarıma, çevreme, bize tabi olan insanlara diyorum. Diyorum ki bizim için İslam'da itiba edilecek, tabi olunacak, peşlerinden gidilecek Kur'an, sünnet, sahabe, tabi'in, teba tabi'in topluluğudur. Neden? Çünkü haklarında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih hadisler bize kadar ulaşmış. Peygamberimiz onları övüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onları methediyor. Ama bugünkü bu profesörleri namazı bile doğru düz kılamayan, kendine göre dini hükümlerini inkar eden, yeri gelen Allahu Teala'nın dinini lağvetmeye çalışan, şeytanın bile başaramadık onlarda İslam'ın temellerine dinamit sokan adamlar değil. Sahabe, tabi'in, teba tabi'in. Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel, İmam Malik ve İmam Şafii radıyallahu anhum. Allah hepsinden razı olsun. İşte bunlar gibi büyük ulemalar, bunlar gibi övülen, haklarında nas bulunan, sahih hadisler bulunan bu topluluk. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin en hayırları sahabe topluluğudur. Sonra tabi'indir, sonra teba tabi'indir. Bu kadar basit. Eğer din bunlardan öğrenilmeyecekse kimden öğrenilecek? Yani son dönemin Vahabileri yoksa İran'ın Mute çocukları mı? Hangisinden öğreneceğiz? Elbette biz sahabeden öğreneceğiz. Elbette biz tabi'inden öğreneceğiz. Elbette biz teba tabi'inden bu dini öğreneceğiz. Elbette ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın pak dostlarından bu İslam'ı öğreneceğiz. Biz kalkıp da Ayatullah vasfına veya şeyhlik makamına gelmiş olanlardan değil, peygamberden, peygambere sadakatla bağlı olan Allahu Teala haşyet ile Allah'tan korkan kullardan öğreneceğiz. Allahu Teala'nın haklarında ayet indirip övdüğü o topluluktan öğreneceğiz. Başkasından değil. Onun için sahabe çok önemlidir. Sahabe o kadar önemlidir ki eğer sahabe itibarsızlaştırılırsa aşama aşama bu dinin bütün değerlerini yok etme girişimi. Çünkü sen dini yalancılardan öğrenir. Yalancı olanlar iddia edilen mesela bugünkü bazı zındıklar sahabeyi yalancılıkla, hadis uydurmakla, itibar elde etmek, makam elde etmek için, koltuklar elde etmek için, servetler elde etmek için peygamber adına yalan uydurduklarını iddia ederler. Onun için eğer sahabe yalancıysa, sahabe samimi değilse o zaman bunlar Kur'an'ı da tahrif etmiş. O zaman bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adına yalan konuşmuşlarsa Allah adına da yalan konuşmuşlar demektir. O zaman bu din temelden bozdurulmuş demektir. Onun için sahabe çok önemlidir. Yani ben her zaman diyorum ya, İslam hukukunun temelinde Kur'an ne kadar mütebberse sünnet de o kadar mütebber. Çünkü biri matlu vahiydir, biri gayri matlu vahiydir. Eğer sen matlu vahiy kabul edersen, onun tefsiri olan gayri matlu vahiy reddedersen, otomatikmen ne olmuş oluyor? Adam ne kadar güzel söylüyor. Kur'an bize yeter. Kur'an sana yetiyorsa niye 300 kitap yazıyorsun? Kur'an sana yetiyorsa neden makaleler hazırlıyorsun? Kur'an sana yetiyorsa neden Kur'an dışında binlerce sapkının, filozofun, ilahiyatçının zırttın vırttın kitaplarını okuyorsun. Madem Kur'an sana yetiyor, peygamberi reddediyorsun, peygamberi terk ediyorsun, sahabeye düşmanlık besliyorsun ama elin züppesini ne oldu belli olmayan oryantalistlerin uşakları olan kalkıp papaya bile ekselans diyecek kadar akılsız adamların peşinden mi gideceğiz? Sümme aşağı bizim tabi olacağımız bunlar. Bak hem ayetlerle hem sahih naslarla peygamberin övdüğü topluluk. Allahu Teala'nın övdüğü insanlar. Elbette Allahu Teala methettiği övdüğü insanlar bizler için müteber değerlidir. Onun için kuntum hayrul ummeti uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhavne anil munkeri ve tu'minûne billahi ayetinde de bildirdiği üzerine siz insanlık için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir topluluk, bir sahabe topluluğu. Hatta Asr suresinde de dikkat ederseniz vel asr kelimesi kullanıyor ya, Allahu Teala asra yemin ediyor. Mesela İmam Şafii rahimullah vel asr kelimesine 7-8 anlam veriyor. El-Um'da bir anlamı da şudur. Allahu Teala sahabenin yaşadığı asr-ı saadete yemin ediyor diyor. Asr-ı saadet peygamber ve sahabenin yaşadığı. Zaten işte ayet-i kerimede de Allahu Teala siz insanlık için ortaya çıkarmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten sakındırır. Aynı keza tam anlamıyla tam bir teslimiyetle iman eder. Allahu Teala'nın yolunda üzerinize düşen görevlerinizi yerine getirirsiniz.
Nitekim ashab hakkında kötü konuşma ile alakalı Peygamber aleyhissalatü vesselam men'i vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam yasaklamış ve bu konuda herkesi uyarmış. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette an Ebu Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la sebbu ashabi ve la tesubbu ashabi. Benim ashabımı sövmeyin. Benim ashabımı sövmeyin. Yani onlara hakaret etmeyin. Onlara aşağılamayın buyuruyor. Arkasından canımı kudret elinde bulunduran فَوَالَّذ۪ينَ نَفْسِ بِيَد۪يهِ canımı kudret elinde bulunduran Allah'a yeminler olsun ki yemin ederek diyorum ki eğer aranızdan bir Uhud dağı kadar bir serveti ve zenginliği olsa onu Allahu Teala'nın altın zenginliği olsa onu Allahu Teala'nın yolunda tasadduk etse bir sahabenin yarım tabak kadar verdiği hurmaya bedel bir hayır ve sevap almayacağını açık ve net olarak Buhari'nin Fedailü Sahabe 4. hadiste bildirdiği üzerine böyle diyor. Yani diyor ki bütün sahabe yani bu Peygamber aleyhissalatü vesselama yetişmiş o Bedir'e aynı keza Hende'ye aynı keza Hudeybiye Barış Antlaşması'nda Rıdvan biatında bulunmuş aynı keza Mekke'nin fethine yani Peygamber aleyhissalatü vesselam hiçbir cihatta geri kalmamış hicret etmiş, muhacir olmuş, ailelerini, mallarını, zenginliklerini bırakmış olan o toplulukla alakalı olarak onları sövmeyin, onlara hakaret etmeyin, onları aşağılamayın. Çünkü sizin dağlar kadar altınınız olsa Allah yolunda tasadduk etseniz Hz. Bilal-i Habeş'in fakirliğinden dolayı, mazlumluğundan dolayı yarım tabak vereceği hurma kadar sevap bile siz alamazsınız. Onun sevabını denk getiremezsiniz diyor. Bu kadar basit. Sahabe bu kadar faziletli, sahabe bu kadar önemli, sahabe bu kadar değerli. Daha gayri kimsenin bir değer ve kıymeti bizim nezdimizde olmaması lazım. Yani buna kanaat etmek lazım. Onun için sözün özü şudur kardeşlerim. Kesinlikle ve kesinlikle sahabeyi küçük düşürmek, sahabeye hakaret etmek, sahabeyi aşağılamak, sahabeyi böyle eleştirmek, onları böyle potaya koyup saldırıya maruz bırakacak şekilde fiil ve hareketler içerisine giren insanlar ne Allah'a ne Resulüne kesinlikle iman etmediklerinin alameti. Neden? Hem Kur'an'ın övdüğü hem sünnetin övdüğü o topluluğu kötülemeye çalışmak ancak şeytana kul olan, şeytana uşak olan, şeytanın hizmetkarı olan insanların yapacağı bir fiildir. Bunu böyle bileceğiz, böyle anlayacağız. Rabbim bizleri o insanlardan eylemesin. Allahu Teala o tarz sapık ve sapkın olan insanların şerrinden de bizleri korusun. Allahu Teala bize hakka hak gösterip hak yolda mücadele veren, haktan ayrılmayan, hakka hizmet eden, hak için şehit olan, hak için her türlü acı ve ızdıraba ve zulme tahammül eden kullarından eylesin. Rabbim batılı batıl gösterip batıldan sakınan ve batılın her türlü Allah'a kulu isyana götürecek fiillerinden sakınan kullarından eylesin. Velev ki biz istesek, biz dilesek, biz talep etsek Rabbim haramları ve şerri bize işlettirmesin. Rabbim bizi tevhidden, haktan, Kur'an'dan, sünnetten ayırmasın. Allahu Teala bizi kıyamet günü livatul hamd sancağı altında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeyle, tabi'inle, tabi'inle haşr olunan kullarından eylesin. Rabbim Havd-i Kevser başında Nebi Aleyhisselatü Vesselam elinden o sudan içen Rabbinin huzuru ve hoşnutluğuna nail olan kullarından eylesin. Allahu Teala bizleri sıratı geçen cennetine nail olan kullarından eylesin. Amin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala aleyhi kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi el-Fatiha. Temas salat.